kardom nilimen kolom sing teron ani bang ason dak thana to mani siprai jaga berta ke bani phansi nilinon nani to manon jablo nilinon ke dola ke lakhain kor phone nile MSC constituency ke parlo ladak arlong pira pathua klam long sini ligedo kopi personally non ladak ke bang maplodang te nale to mon chini lo nilinong lake pini ladak BJP atum mass joining program ke pamana demolong sido lasi non malom ke karbiang long along atokano setame non la sala satomon thor bomlo malatang itu masam angkang to la sala tomon se thor bomlo MLA election nang le bomlo posi non la ratcharia song atum amithang aja kong gache pherang jia phan arniwang ta armu kache san kache wung la poson na phai non bat biktang lo lasila poson long se non ni ladak lo dun lo lasila dak BJP atum la bang samas joining ki bialong APSLC pen congress pen apna party ka pen kon che po dun bang doma la bang so berta ni le angton pen ki dunje phansi ni na tum long nang jablo lasi la bang so berta na tum han ke cheng na pen ki jut ni na to han paklang poni polasinal tum lang ni tha mohen dislo undo dislo tonteron hemai phangcho devi phangcho ritai pt samin phangcho mili rom pp longsing inti pameteron bi Donira minti arong kodamati pe natia somen bu nami telekan ka nami to ba imo atira da tia somen na dabang tok de rasom do ho rase Donira minti arong adong si tagi dong te Donira minti arong pe nami dongam toni han aparti COC BCP along pok duji pukema yang setame also sebet kedo pensi kacing thora sai pen denglo ilitum power pen denglo kathok kobe ilitum iklen nanji do piklen nasi lahai kathok kobe kam setame Iban jila ngarian setame ilitum ningi si kedo pen CM sir kejalin labangso BJP party along litum inti basapirang bibi deving serang kodam singnalpi agostin keving jonalpi saptro terang premi terangpi sanjay terang Denita terangpi wilson terang masapi terang BJP iklen kita mesen lapen ilitum BJP along ilitum tim karbiang long kejabang CM sir kemesen diteklong si Mithang party COC FSLC pendang lok ongdung FSLC portal apen injina tum setame COC ladak BCP long sekopun lo nasi dili MSC hoi pen ini ladak nang kejonji potum kira sumana phan setame dili nang tum phan deng pon lo kusi nang tum phan sini lo anparta ini ani keme iletum korunoi ai scheme setame ini launch lo tapi nabaso runoi scheme elong elitum CM sir acha kido pe na jo nili pahwar long setame 3602 nilip consensi angkang along non pen bitai pho dolo nili dakeba joining program ningkari siang bong pen bitai pho soselo APSLC lapen Congress ke ongdung ke APSLC pen Congress atum COC Block Congress a President lapen ke Mondol Congress a President pen chenglo penana tuma bang phubang phiatum APSLC lapen Congress pen COC BJP a party mate team ka biang party pinidak risari di ahwar atum kenang sot kedak 1964 pen siki dolo kedo barim lo sita forest along le ke koi pen si anadin benta long le pota long le sita dak polygon survey ta claim lo lasi polygon service claim lo podonta la ke revenue land lo lasi revenue land lo plong de litum pota ta pimelo lasi non November cheklo 24 arni bang kedak nilip konsensi angkang along dak portimia kemang pen le pota ronji la sidak lokal emisi popito rong pi pencheng waisi atim ko daski bijima pula sohot dak laso risari di kitu arat kitu anarong kitu an atum pan akejoy pen long le pota kipiponje pan nilipang dak omlo dapen hula sornis November 24 long le pota matame pipon dapen ke toar BBDC toar pen chenglok dak along rasa itu topo langsung paso toar tame nisit pen nitu panlo nangelo do pipi toar makenang sot chief minister si tok pen nang pilo asin nisit pen Northern Council pensi
laso skim ke teng pon po la sildak black topping mesen ke claim pon je pansi li pandak pono la pen claim pon Salah dak kota sipi bang ke media kota sipi mas. miadi lo sana duplicate kala lo miadi sipi po pansi Telan nanglin pen pipi lo la dak sagi dan kumis. open space tadak pipo kan langana ge bang hong prong lo ke Tela pini bang antum si dak mas joining mas. bang suri ke thom so se tum si dak ke join PSLC pen congress Telan nili long ke mas joining pini pen batai follow tapi pini first time masalah ang boleh ke ongke. opini bang phai bang chet aprang bang ke join tum ta phai kom ke suri ni suri thom ke chapo